Dwi'n mynd i ddeud iachus, ond dydy o ddim i ddeud y gwir. Iachus. Mae o'n salad. Reit. Ond swn i'm yn deud bod o'r salad mwya iachus yn y byd. Ond gymrwn ni fe. Oce, ie. Ie. Ond be, pam dwi'n meddwl am y ha, dwi'n meddwl am yr y mafon, mefus, t'o' ffrwythau t'o' fel yna. Ond hefyd dwi'n meddwl am fatha Caesar salad. Neis. A t'mod salads bach fel yna. Ie, lyfli. So dwi'n mynd i wneud twist bach ar Caesar salad heddiw. Yn lle defnyddio fatha cyw iâr fel yn traddodiadol, dwi'n mynd i ddefnyddio'r salmon 'ma. Okay. So na i ddechrau hefo hwn. Mae gen i dipyn bach o olew yn y badell yma fama. Just touch bach, sy'n angen lot. Byddwch chi synnu o bod hwn, dwi wrth fy modd efo Caesar salad. Fi'n cofio dysgu 'na amdano ti mm. yn, yn eitha diweddar, yn meddwl. Dysgu. Fi'n dysgu rhywbeth am rhywbeth amdano ti o hyd, Alun, ond na fe, mae'n licio i Caesar salad. Dwi'n licio fo os dwi'n neud o'n hun. O, reit. O, ti'n licio neud fo? Ti'n pan da chi'n mynd i'r archfarchnad ac da chi'n prynu'r potiau na. O, reina dwi'n byta. Ti'n licio reina? O, na, na. Os anchovies y ti'n un ti? Oes. Oes. Oh, na. A mustard? Oes, os dwi'n neud fatha'r mayonnaise yn hun, oes. A ma Alun yn licio Caesar salad, so ni'n iawn. Ond sdim anchovies yn hwn heddi, nag oes? O, bydd. O, bydd? O, bydd. O, reit. Oce. Felly mae'r salmon yn cael ei goginio yn y badell yma. Mae adael i hwnna fod tra dwi'n neud y dressing. Iawn. Na fe. Mae Alun yn licio Caesar salad. Be nes ti roi ar y salmon gyda llaw? Jyst halen a pupur, ie? Mond halen a pupur, dyna fo, ie. Felly mae gen i'r mayonnaise yn fama. Na i ddechrau hwnna efo hwnna. Hwnna ydi fatha'r y base i'r dressing ma. Dwi'n mynd i ychwanegu dipyn bach o sudd lemon. Garlleg. Anchovies. Anchovies. Mewn â nhw, Dan. Mewn â nhw. Lot o'n nhw. Ie. Rhaid gormod. Ie, ie, lot o'n nhw. Mae gen i dipyn bach o Worcester sauce. A wedyn eitha lot o caws parmesan. O, dwi'n licio parmesan. Mm. So, gratio hwnna fewn. So, os ydych chi'n ddisio, os ydych chi'n gallu defnyddio prosesydd bwyd i hwn, ond dwi jyst 'di gallu jyst torri bob dim yn yn fach iawn. A dwi'n eitha licio bod o'n eitha t'mod chunky, dwi'm yn licio fo'n rhy esmwyth. Dwi'n siŵr dwi 'di gofyn y cwestiwn 'ma o blaen, ond so be' be' ti'n neud fan'na ydi a dyna'r saws fysa mewn Caesar, a dyna Caesar Ie. fel arfer? Ie. Dyna sut ti'n neud Caesar? Ie. So pan ti'n prynu'r Ti'm yn ychwanegu'm byd Allan o'r cyffredin fama? Na dw, na, na, na. So, ond pan ti'n prynu'r potiau 'na yn yr archfarchnad... Mae anchovies yno fo. Mi fydd 'na anchovies yna. Dwi'n meddwl, fi 'di bod yn bwyta anchovies a mwstard mewn Caesar salad ers blynydde. Ond os o't ti'n bwyta nhw ar wahân, bydde ti siŵr yn meddwl, na, dim o gwbl. Swn i'm yn deall ti. Ond o'n i o hyd yn meddwl, o, anchovies, na, dwi'm yn siŵr am anchovies. Ond unwaith i fi fwyta nhw hefo petha, dwi 'di dysgu bo' fi, bo' fi yn licio nhw. Ie. Na fe. Felly mae'r dressing, mae di wneud. Dyna, Dyna ni. Dyna ni. Rhwydd. Ie. Yeah. So mae gen i bowlen yn fama. A gyd dwi'n mynd i wneud ydi ychwanegu fatha'r dail salad ma i mewn. Lettuce baby gem di hwn. So hwn yn traddodiadol sy'n cael ei defnyddio mewn salad Caesar. Neu ella sy'n nhw'n iwsio rhywbeth fatha romaine. Yym, ond ma'n gyd yn eitha debyg, i fod yn onest. So, ychydig bach o hwnna'n mynd i fewn. Di o'n di gael ei enwi ar ôl Caesar? Um, yndi, ond ddim, ddim Caesar Caesar. Julian, uh, Julius Caesar. Ddim Julius Caesar. Na, na. So, Eidalwr oedd o yn byw yn Mexico. Ah. Ac oedd o'n um, rhedeg fatha bwytai fatha Mexico ac America, a fo nath creu yr salad 'ma. O! Waw. 'Na ni, 'dan ni'n cael gwers coginio a hanes. Da iawn. Rwbeth fel Caesar Caprini ne Caponi ne rwbeth fel 'na. 'Na fe. Cysylltwch os chi gytre yn ymwybodol neu'n gwybod, cysylltwch â ni neu... Dwi'n, dwi'n, ma' gynna i ffydd O ie na, ond jyst checo os wyt ti'n siŵr. Ie, dwi'm yn cofio'r ail enw'n iawn. Ie, 'na fe. Ond ma'n gwylwyr ni'n barod i gyfrannu fel arfer, felly ni wrth 'yn bodd yn clywed os chi isie. Felly, y dail, yr baby gem, dipyn bach o dressing yn mynd i fewn. So gyd dwi'n mynd i wneud ydy cymysgu hwn efo'i gilydd. Mae hwnna'n gallu mynd i mewn i'r bowlen. A wedyn mae gennau dipyn bach o salmon dwi wedi coginio'n barod. Hyfryd. So geith dipyn bach o'r salmon mynd ar ei ben o. Mae gennau Croutons yn fama. Croutons. Un o'r pethau gore am yr salad yeah. yma, dwi'n meddwl. Y crunch na. Ie. Yeah. Nice. Dipyn bach mwy o'r dressing. A wedyn gorffen off efo dipyn bach o parmesan. A dyna ni, mae di wneud. Hyfryd. Oce. T'o' be', o, na, ni'n cael cyfle i blasu. Dwi'n falch i glywed. Blaswch yn gloi, dwi'n meddwl. Ie? Ie. Oce. Na i fynd am bach o salmon ta. Salmon. Oops. A'r saws. Hefo'r anchovies. O, stop i ddeud o'n gael yna. Hyfryd. Neis iawn, Dan. Mae'n neis. Bendigedig. Diolch yn fawr, Newn ni Dan. fwynhau e fwy nawr yn ystod yr eitem fach nesaf.